Nyob zoo rau cov phooj cov ywg thiab cov niam cov txiv cov neej nus viv ncaus kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus tag nrho yom. Kuv ntawm no kuv kuj yog Nkauj Ntxoo ntxhais Hmoob xeem Thoj, kuv nyob rau lub zos Pha La Vej thiab nroog Moos Hooj xeev Xais Xus Npus na. Tam sim no ntawm kuv no ces kuj tab tom yog 9 moos sawv ntxov, uas tab tom sawv ntxov thiab yom, kuj tsis ntxov ntxov tab sis nws tseem yog 9 moos yav sawv ntxov ntawd na. Ces kuj zoo siab uas hnub no kuj muaj lub sij hawm los tham ib pliag yom, los tham ob peb lo lus tso rau saum huab saum cua no. Ces hnub no ntawm peb no ntuj los los nag tas zog na, ntuj los los nag ces kuj nyob hauv tsev xwb yom, tsis tau laib mus dab tsi thiab ces thiaj li muaj lub sij hawm uas muaj nuj nqis no coj los tham ob peb lo lus tso rau saum huab saum cua no na. Es qhov tshwj xeeb tshaj plaws uas kuv los tham hnub no ces kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab yom. Kuv tsis paub tias kuv siv xaim xab npaub xwb xyov nej puas hnov na, ntawm no na yom, siv xaim xab npaub rau qhov tias kuv tsis tau muaj mais na, kuv tsis tau muaj mais ces nyob sab nraud ces me nyuam yaus qw qw thiab yom, me nyuam yaus qw qw thiab ces peb lub tsev los tsev nruab xwb ces tsam ib pliag ces nej kuj ho tsis hnov kuv zoo thiab, los los nag loj loj thiab na yom, ces tsam nej tsis hnov kuv zoo ces kuv thiaj li siv txoj xaim xab npaub no xwb. Ces yog li ntawd qhov tseem ceeb tshaj plaws uas kuv los hnub no ces kuj tsis muaj dab tsi ntau, los thov kev pab ntawm tsoom phooj tsoom ywg thiab nej cov saib nyob rau saum huab saum cua no sawv daws txhua leej txhua tus yom. Qhia hais tias kuv tus YouTube qub uas kuv niaj hnub ua tam sim no na, tus uas kuv tso rau ntawm no na yom, tus ntawm no ces nws kuj yeej tsis muaj npa has li cas, yeej tseem siv tau, tiam sis ib qho tseem ceeb tshaj plaws ces kuj yog hais tias thaum ntawd ces kuv kuj tsis tau paub txog kev ua YouTube thiab yom, ces tsuas yog tias pom lawv ua ces kuj ho xav ua ces yus cia li ua yus xwb yom, ces tsis muaj leej twg qhia yus ua li ces yus mus ntaus saib tom Google tom Face tom sis YouTube tod na yom, ces yus mus ntaus saib tod ces pom ces lawv qhia ua li cas ces ua li ntawd xwb ces yus cia li mus taab lawm yus xwb na yom, ces tsis nco qab khaws tej niag password ntawd cia tag na, ces tsis paub hais tias yuav tau khaws password cia no na yom, ces tom qab no ces kuj mam li hnov lawv ob peb leeg tham tham coob coob leej hais tias ua ntej yus ua YouTube li no mas yus yuav tsum nco qab tus Gmail, nco qab tus password ntawd na yom, rau qhov tias yog yus tsis nco qab lawm no ces txawm lwm hnub koj yuav ua mus txog rau qhov uas YouTube lawv qhib tso cai rau koj nrhiav nyiaj los koj kuj tsis muaj peev xwm yuav nrhiav tau nyiaj rau ntawm, koj tsis muaj peev xwm yuav nqa tau nyiaj ntawm koj tshooj YouTube ntawd no na yom, ces kuv kuj nyuaj siab kawg thiab ces tsis pom qab yuav ua txoj twg thiab ces kuv muab los xav tau ib ntus ces kuv thiaj li xav tias, ub, yog li ntawd no yuav ua li cas na, ces cheem thaum es tseem tsis tau muaj cov neeg lawv paub coob thiab neeg kuj tsis tshua tau caum coob thiab yom, caum yog 200 tawm leej na, ntawm kuv tus no na 250 tawm leej yom, ces kuv thiaj li xav tias cia los ua tus tshiab es ho rov qab tshaj tshaj es thov thov cov phooj cov ywg uas ib txwm caum caum kuv, tsis hais cov tshiab los yog cov qub los yog hais tias cov uas nej ho nyuam qhuav los pom kuv no xwb no los kuj thov nej sawv daws ho rov qab los caum kuv dua na, es kuv yuav muab kuv tus YouTube tshiab no coj los tso rau ntawm no na, ces kuv tus YouTube tshiab no ces kuv kuj rau yam li qub xwb na, daim duab los tso daim qub xwb ho lub npe los kuj rau li qub tab sis mas kuv tus qub ntawd no ces kuv cia li sau tias Nkauj Ntxoo no xwb yom, ho tus tshiab no no ces kuv rau Nkauj Ntxoo ib yam qub tiam sis muaj qhov tias ntxhais Hmoob no rau tom qab na, ces nej mus ntaus li ntawd ces tawm yom, ces hnav kuv tso daim duab hnav ces qhov yuav Hmoob na, ib pliag kuv mam li muab tso rau ntawm no rau kom nej sawv daws pom es nej sawv daws ho pab mus caum kuv thiab. Ces cov phooj cov ywg sawv daws nej kuj ho txhob xav li cas thiab na, rau qhov tias twb thov thov nej tag los rov qab thov dua thiab, rau qhov tias muaj tus tshiab ces zoo nkaus li kuj ho tsis tshua muaj neeg tau paub coob thiab ces neeg kuj tsis tau caum kuv heev li thiab yom, ces nyuam qhuav caum los yog 50 tawm leej xwb na, 53 los yog 54 leej ntawd xwb yom, ces thov cov phooj ywg sawv daws nej ho rov qab mus txhawb nqa kuv, rov qab mus caum kuv dua thiab. Kuv ces ib yam hais kuj tsis paub yuav ua dab tsi rau cov phooj cov ywg sawv daws tau kawm tau saib li thiab, tiam sis mas tsuas yog hais tias yees yees yus lub neej txog hais txog kev ua noj haus thiab kev noj nyob ntawm kuv tsev neeg ntawm kuv lub neej rau cov phooj cov ywg nej sawv daws ho tau saib xwb yom. Tsis hais nej nyob rau lub teb chaws twg nyob rau sab ntuj twg los yog tias nej los pom kuv lawm no los nej sawv daws ho pab txhawb nqa kuv, pab txhawb dej siab rau kuv thiab na. Kuv ces kuj tseem yog ib tug ntxhais kuj tsis tau muaj lub neej na, tab sis mas kuj muaj muaj hnub nyoog lawm thiab yom, ces no sawv daws ho los pab caum kuv thiab. Es ces thov nej sawv daws ho los pab caum kuv thiab es ho los txhawb txhawb nqa kuv thiab. Nej ho sau nej pom hais tias kuv ua qhov twg kuj tsis tau zoo ua tsis yog thiab no los nej sawv daws ho pab sau ntaub sau ntawv comment tuaj, pab sau ntaub sau ntawv tuaj qhia rau kuv thiab es kuv thiaj li paub na. Yog hais tias nej tsis qhia ces kuv kuj tsis paub li thiab. Yam peb ua neeg nyob ces yus yeej tsis pom yus qhov phem na, ces yus yeej xav hais tias yus ua zoo kawg kiag no los tej zaum yus yeej muaj ib qho phem nyob rau ntawd ces lawv thiaj li pom yus qhov phem xwb yom. Ces yog tias nej sawv daws nej pom hais tias kuv ua tau qhov twg tsis yog, ua tau tsis zoo no los nej kuj ho sau ntaub sau ntawv qhia, nej pom tau hais tias ub tej zaum ua li no zoo dua no los nej ho txhob ua siab deb thiab nej ho txhob zais thiab, nej ho pab qhia rau kuv thiab kuv thiaj li paub thiab na yom. Ces no yog li ntawd ces kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab ces hnub no ntuj kuj los los nag thiab ces kuj los ntsib nej li no xwb na. Los ntsib nej li no xwb es kuj muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej tshwj xeeb ces thov kom nej mus txhawb nqa kuv tus YouTube tshiab tam sim no xwb os. Es no ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws na. Yog hais tias muaj dab tsi no los nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj qhia rau kuv thiab es kuv thiaj li paub thiab os. Ces yog li ntawd ces sib ntsib dua na, ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws os.